Oras mahita saluna di hamuna amanami na namin ng parsangapi hami. Pajuppa mahita buse di channel YouTube ay si Tio Tio. Di hamuna amang inang sonari saha mahita tu pembahasa di na mangido tua ni godang. Ia di na mangido tua ni godang amang inang adong doman na piga-piga binereng akadongan na apala dang pas dope di pangidoon ni tua ni godang na akhirna di pasingot na puna godang ma na mangido godang gabe may lama amatay. Unang masapay terjadi na si Songoni alana nang pargodak pe bolo di bereng di pangidoon ni godangi dang apala harupas buy dotong pasingoton na sida. Ya napas di pangidoon ni godang na parjolo mga dua-duhot tu amata na martua di batas sitoppa langit dohot tanoon. Baru buse adu damang majolo buse tu opunami nama maparhami ala kibitulan ausad diri siya pinopar ni tuga manalu ima mangara duluk dua nian hami toga manadu ima mangara robiar dot mangara duluk alai au sadiri ima sian pinopar ni manalu mangara duluk baru dukun ibu se adu damang majo tu situan natoro dukun ibu se nunga bedia duhon saluna pangiduan ni namangidu tuan ni godang atau tu pasahaton nama saktina ima ringgit sitio suara dot parbuepir nama dokon disi asalas rohani napuna godang dohot las rohana sida ima taringot di ringgit sitio suara nang songon ima buse songon parbuepir songon simbol ni asa pirma pokki baul-baul pas saloman pirma to ditta salhu na las rohata mangutun ulat tahun las tiur-tiur manang aka pangumuan baru buse dukun di pasaha nunga songon pitana sida baru ma dipangido ma buse ima godang mula-mula duk kabis godang mula-mula baru ma muse dipangido godang sahala asamar sahala pinopar ni opui sudena salhuna manang na di dia pe taho maringanan baru buse dipangido ma buse godang sobba-sobba asa manobba tua mata dari batas itoppa langit dohot tanoon baru ma buse di bae mabuse dipangido ima godang liat-liat asa liat panggabia parhorason tupahon ni amata namartua di bata baru mamuse saha ma tu godang olop-olop habis ni muse saha ma tu godang hasahatanna laus saha ma tu godang sitio-tio atar songonima kira umum pangidoon ni godang dia ka ulaun adat di namar horja nang pe aka ulaun na mangopo jabu nang aka ulaun adat namarragam dia muna manginang buas apala tungri kota taringot yon asabui gabe sitiruon aka adat tai tu keluarga no poso alana salpudo aka natumua gabe magon non aka budaya tai bolodang apala diajarhon tu aka keluarga no poso ido benna tungri kot ku tayako kami di YouTube tahun ima taringo ni turagam atau pasa dot ulaun adat namar ragam nalao si paihuti-hutonon yaka keluarga no poso semoga bermanfaat untuk pecinta budaya adat Batak Nusantara oras ma dihita saluna manginang mulutung arong na hurang lubi akka di akka pengalaman ni akka paradaton parjolo hami minta maaf marsoba hami 10 jari-jari pas 10 sada si menjunjung dia sangat munai amang raja inang suri pada oras ma kita saluna